Elliot, það nákvæmlega það sem við ætlum að fara að ræða núna. Það kvennakvöld Frón á Selfossi núna laugardaginn og það stöllur Andrea og Fríða eru komna til mín. Hæ. Hæ. Hvað segir þið? Æðislegt. En það ekki. Það þvílík veisla framöndan á Frón. Ó guð, við erum svo spenntar. Byrjar bara í kvöld. Já, bjórbingo í kvöld og Halloween party á morgun. Hver ætlar að stjórna bjórbingoði? Herðu, við ætlum að nota hann Gunnar Karl. Söngfuglinn Sigurður Sólmyndarsson, hann sá þetta alltaf, eða ekki? Jú. En hann svo mikið að ferðast til útlanda. Ja, hann svo mikið að syngja fyrir síkunarkonu núna. Já. Þannig að hann Gunnar Karl ætlar að taka þetta að sér. Já, glæsilegt. Stóð sem príðið síðast. Og það hefst í kvöld klukkan, hvað, 8, 9? 10. 10? Ég var nálægt í. Spjald og bjór á 1000 kall. Ekki neitt. Það ekki neitt. Ha? Nei. Og glæsilega vinningar? Já. Eins og alltaf? Alltaf. Við erum alltaf með alveg fullt borð af áfengi. Já. En svo það á morgun, á Halloween. Já. Segðu mér aðeins frá því. Þá GK með Halloween party, risaparty. Það sem að við erum að kjósa, Fríða, hún ætlar að kjósa 1., 2. og 3. sæti, búningarnir, og það velun að verðmæti 50.000 krónur. Beinhörðum peningum? Já. Hvorki meira en minna? Nei. Fyrir flottasta búningin? Já. Það flottasti eða? Þrjá. Já. Það 1., 2. og 3. Já. Og það kostar 500 kallinn, sem náttúrulega bara ekki neitt. Það er allir 500 kall. Allir. Við erum búin að vera að skreita Frón með kóngulóarvefjum og draugum og þetta verður svolítið klikkað. Já. Fríða búin að kaupa sér búning? Já. Verður í rosaflóta búning. Verður latex vampíra. Já, nákvæmlega. Og mæta allir á barinn. Alls sjálfsögðu. Tilbúið barnum vantilega? Já, Fríða. Það ekki? Jú. Fríða, þú er að svara þessu. Við erum með Sommesby. Já, það heil Sommesby helgi mér sér núna. Alla helgina erum við með tilbúið á Sommesby á Dælu. Já. Takk fyrir góðan daginn. Á Dælu? Já, það fyrsta Sommesby Dælan bara á Suðurlandi. Það ekkert annað. Eina og fyrsta. Já, það gefum ekkert eftir. Hljóma girnir allavega. Já, það er ræðislega. Ískaldur með klaka. Ískaldur með klaka. Ó, já. En svo á laugardaginn. Já. Þá stæðsta kvöld. Þá það málana. Já. Það kvennakvöldið. Já. Og það var náttúrulega alveg allt brjálæði fyrra, uppselt og þvílík stemning. Já. Og hvað verðið þið með í búði núna? Herði, við erum Andrea. Strákarnir okkar, herra Frón strákarnir okkar, taka á móti sunnlenskum konum við innganginn með blómum og gjafapókum og einn af dýraverunum okkar ljósmyndar, hann Janex, og tekur myndir af hverju og einni sem kemur inn og líka þeim vinkvenna hópum sem koma, það þetta síðan að fá þær myndir. Glæsilegt. Og við að sjálfsögum erum búin að skreita, það verður svolítið svona gylt og rautt þema hjá okkur og það verður fordrykkur, bæði rauðvín og ostar og Sommesby og ekkert bara einn drykkur mann. Nei, alvöru. Og svo opnar Helga Braga, stór snillingur kvöldi, og hún veislustjóri og hann Bruno sem nokkur sem verið hjá okkur, koktelmeistari, hann hristir koktel og hann í gyðjurnar. Jú, nákvæmlega. Og svo Björn Bragi náttúrulega með uppistand. Einstaklega skemmtilegur. Já, einstaklega skemmtilegur. Við hlökkum mjög mikið til að pissi okkur að hlátri yfir honum. Verður ábyggla með gítarinn ef það ekki rétt? Já, nú vitum við ekki, þetta allt eftir að koma í ljós, við erum mjög spenntar, höfum ekki fengið hann til okkar áður, sko. Nei. Og hvað get ég sagt meira? Að það tískusýningar. Já. Já, hver verða þarna, frá hvaða? Það frá Baron og Óson og Kleópötru. Já, Bylgjum og Börtum. Já, og svo hársýning frá Bylgjum og Börtum. Já. Það má eiginlega segja að sé fjölbreytt úrval af tískusýningum. Já. En Gísli Baron ætlar að sérstaklega sína Vinduföt. Já, nærbuksurnar frá fótboltamanninum hann. Hvað heitir hann? Ekki svona Ronaldo nærbuksur. Já, Ronald, annarkvort. Já. Þeir eru svipuðum nótum. Þannig að þetta verður ýmislegt fyrir alla og þetta allur aldur. Nákvæmlega. Og rosalega gaman að koma saman hópur af konum. Við erum með mörg stór hringborð. Það erum að gera líka mæta snemma til þess að ná góðu borði. Já.
og hérna Húsið opnar klukkan 20, eða þetta hefst klukkan 20 eða? Já, húsið opnar klukkan 20 og hefst svona 8:30. Já. Tískusýningin 9:30 og hérna og svo náttúrulega eru Jónas Sig og Reitvélar framtíðarinnar byrja að balla á miðnætti. Nákvæmlega. Og það er náttúrulega einstakt tækifæri til þess að koma og skemmta sér yfir þeim. Og húsið opnar fyrir almenning 12. Já. Þannig að konukvöldi er þannig að milli 8 og 12 og svo byrja balli. Og þeir fara þá væntanlega á svið fljótlega eftir miðnætti. Já. Og þá erum við bara með fullt hús af æðislega hressum yngismeyjum og hérna til í hvað sem er og allir bara velkomnir að koma síðan eftir það bara konur og karlar og En það var uppselt í fyrra, hvar getur fólk næstir í miða? Í sportstöðinni og svo geta þið sendt okkur mail á Frónaklubb, já, ef við vilja tekið frá það er bara Þetta er ekkert flókið? Nei, þetta er ekkert flókið, ég myndi bara stökkva af stað ef ég verið þig. Já, við vorum að ræða það og við fórum í loftið að það er svolítið með Íslendinga, þeir eru ekkert rosalega mikið að spá í forsölu. Mæta bara staðinn og halda að þeir eiga tryggða miða á borðinu. Já. En það er ekkert alltaf þannig. Nei, og það verður ekkert endilega þannig. Nei. Að laugardaginn, sko. Þannig er mikið að tryggja sér miða í forsölu. Já. Eitthvað að lokum, stelpur? Við bara rock og roll. Hlökkum rosalega til að sjá alla selvisinga helgina og frónverja. Okkur þykir mjög vænt hvað þeir eru duglega að koma til okkar og það er rosalega gaman að skemmta sér með ykkur. Og þið gefið á móti. Já, það er bara þannig. Við gerum okkur best að gera það með gleði og bros á vör og gleði í hjarta. Já, fyrir öllu. Andrea og Fríða, takk fyrir spjalli og góða helgi og góða skemmtun. Takk fyrir okkur.